Veldisvöxtur er í netárásum á fyrirtæki að sögn aðstoðarforstjóra netöryggisfyrirtækis. Nauðsynlegt sé að vera á varðbergi gagnvart tölvupóstum sem fólk kannist ekki við. Saksóknari segir að morðið á Armando Bekiray hafi verið skipulögð aftaka og fer fram á að Angeline Sterkay verði dæmdur í allt að 20 ára fangelsi. Verjandi hans segir að nauðvörn hafi verið að ræða. Rannsókn varnarmálaráðuneytis Litháens leiddi í ljós gagnaöflun og ritskoðun í farsímum frá kínverska fyrirtækinu Xiaomi. Stjórnvöld hvetja landsmenn til að losa sig við síma frá fyrirtækinu. Reyðfirðingar í sóttkví eða einangrun fengu að kjósa á sérstökum bílakjósta í dag. Sér útbúin regli frá dómsmálaráðuneytinu tryggir leynd undir berum himni. Krakkakosningar voru haldnar í tugum íslenskra grunnskóla í dag. Kosningaáhuginn var mismikill. Gott kvöld. Nauðsynlegt er að vera á varðbergi gagnvart tölvupóstum sem fólk kannast ekki við, segir sérfræðingur í netöryggi. Gríðarleg fjölgun hafi orðið á netárásum undanfarin misseri. Unnið hefur verið að því hörðum höndum í dag að endurræsa öll tölvukerfi geislatækni í Garðabæ sem var fyrir árás tölvuþrjóta, að tali er rússneskra, fyrir tæpri viku. Grétar Jónsson, framkvæmdastjóri geislatækni, segir þetta seinlegt og flókið, en fyrirtæki nýtur aðstoð sérfræðinga í Svíþjóð og Þýskalandi, auk innlendra. Grétar segir að unni verði í kvöld og nóttu að koma fyrirtækjun aftur í gang. Hér má sjá skilaboðin sem biður starfsmanna fyrirtækisins þegar þeir komu til vinnu á mánudag, þar sem framkemur krafan lausnargjald í rafmynt sem nemur 26 milljónum og að nú á miðnætti hækki upphæðin í 52 milljónir hafi greiðsla ekki borist. Árásir sem þessar færast í aukana. Já, við erum að sjá veruleg aukningu, við reynum bara veldisvöxt í svona árásum undanfarin misseri. Anton Má segir Ísland í engu frábrugðið öðrum löndum heims. Nei, það sem er kannski eðli þessar árása er þannig að þær eru mörguleiti sjálfvirkar. Fyrir glæpamönnunum er þetta bara viðskipti, þannig að það er allur heimurinn undir og það sem gerist í rauninni er að það eru sendir svona, getum sagt hvort sem það er hvaða aðferð sem er beitt í hvert skipti. Það voru sent á bara gríðan að fjölda aðila, hvort sem eru tölvupóstar eða gerða tilraun til innbrots allan heim og einhverjir smella á mögulega rangan hlekk eða einhver kerfi eru viðkvæm og ákveðið hlutfall smellir á þetta og Ísland er ekkit undaskilið neinum öðrum í menginu. Tölvupóstarnir líta í mörgum tilvikum eðlilega út og gef ekki tilefni til efasemda. Anton Már segir að í mörgum tilvikum treysti starfsmenn á póstvarnir og síjur til að losna við pósta af þessu tagi. En fræðsla til starfsfólk er lykil þáttur líka í þessu að greina bara frá hverjum pósturinn koma á ég vona á einhverjum svona pósti. Ég er eitthvað óðurlegt við þetta sem ég er að fá og ef það er svoleiðist þá slepp ég því hreinlega að smella á linkin. Saksóknar í Rauðagerðismálunni segir að morðið á Armando Bekiray hafi verið skipulögð aftaka og fer fram á að Angeline Sterkay verði dæmdur í alltaf 20 ára fangelsi. Verjandi Angeline sagði manndrápið hafa verið örþrifaráð manns sem var kominn með bakið uppi vegg. Munnlegur málflutningur í Rauðagerðismálinu fór fram í Héraðsdómi Reykjavíkur í morgun. Kolbrún Benediktsdóttir, saksóknari, reið á vaðið og lýsti morðinu sem vel skipulagri aftöku. Hún rifjaði upp að játning Angeline Sterkay hefði ekki komið fyrir hann var kominn út í horn og lögregla lagt fyrir hann ítarleg gögn sem bentu til sektar hans. Hann hefði enn fremur lagt sig fram að fela slóð sína og að hans eini tilgangur í Rauðagerði hefði verið að taka Armando Bekiray af lífi. Hefði Angeline staðið ógn af Armando, eins og hann hefur haldið fram, þá hefði hann átt að leita til lögreglu. Enda Ísland ekki þannig land að menn geti farið heim til fólks og skotið það nýju sinnum, telli þeir sér ógnað. Í ljósi alls þessa fer saksóknari fram á að Angeline verði dæmdur í 16 til 20 ára fangelsi og að refsingin ætti að vera nær 20 árum. Venjan í manndrápsmálum í Íslandi sé 16 ára fangelsi, en í ljósi þess að fleiri en einn komi að morðinu sé tilefni til að þyngja refsinguna. Og svo er það nú mat ákæruvaldsins að þarna sé aðstæða með þeim hætti skipulagning og annað að það réttlæti það að fara með refsinguna þá kannski nær 20 árum heldur en 16. Oddgeir Einarsson, verjandi Angelines, lagði áherslu á í sínum málflutningi að nauðvörn hefði verið að ræða.
Angelín hefði fengið hótanir að hann og sonur hans eru drepnir af gengi tengdu Armando. Manndrápið hefur því verið örþrifaráð manns sem var komið með bakið uppi vegg. Sagðist Oddgeir undrandi á að saksóknari hefði sleppt því að minnast á þær hótanir sem Angelín hefði borist. Þrír aðrir eru ákærðir fyrir hlutdeildarmorðinu, því Claudia Sofía Soelo Carvalho, Murat Selvirata og Spetim Kerimi. Kolbrún sagði það hafið yfir allan vafa að þau hefðu öll haft sínu hlutverki að gegna og mat ákærivaldsins að refsing þeirra eigi ekki að vera vægari en 5 ára á fangelsi. Dómur í málinu verði kveðin upp innan 4 vikna. Varnarmálaráðuneyti Litáens hefur beint þeim tilmælum til íbúa landsins að þeir kaupi ekki kínverska farsíma og losi sig við þá ef þeir eiga slíka. Búnaður til ritskoðunar hefur fundist í símum frá kínverskum framleiðanda. Nebepirkti naujų Kinijos gamintojų telefonų, kaip įmanoma per greičiausią laiką jų atsisakyti. Þau eru skýr, skilabúðin frá stjórnöldum í Litáen. Spjótunum aðallega beint gegn vörum frá kínverska farsímaframleiðandunum Xiaomi. Ástæðan sú að úttekt varnarmálaráðuneytisins leiddi í ljós að farsímar frá fyrirtækinu innihalda búnað sem vakta og leiðrétta ýmis leitarorð í símum. Leitarorðaborð við frelsum Tíbet, sjálfstæði Taiwan og lýðræðisbarátta eru meðal þess sem búnaðurinn vaktar. Tyrtýrenginni renka daug informacijos, perteklinės informacijos apie vartotoją, apie jo elgesį, nei, sakykime, JAF ar Pietų Korėjo gaminami įrenginiai. Hæstraðundur Xiaomi neita ásökunum stjórnvalda í Litáen. Farsímar frá fyrirtækinu eru seldir víða Evrópu og eigendur þeirra eru mis áhyggjufullir yfir uppljóstruninni. Sami telefonai gana išplitę yra, tai jeigu kažkas tikrai su jais būtų ne to, kažkas būtų sekama arba duomenis būtų dalinamasi su Kinijos valdžia, tai tikriausiai nesirinkčiau tada, bet kadangi jie gana gerai paplitę yra, tai nesukelia jokių įtarimų. Þótt viðskipti við Bretland gangi ágætlega eftir Brexit eru enn nökrar á. Fyrirtæki í Skagafirði sem framleiði fæðubótarefni úr íslenskum landbúnaðavörum hefur tappað milljónum króna vegna hindrana. Brexit hefur valdið margvíslegum vandræðum í Bretlandi. Erfilega gengur að koma vörum inn í landið og víða ber á vöruskorti. Jafnvel á innlendu vörum því ekki fæst vinnuafl til að mynda í landbúnaði. Íslensk fyrirtæki finna einnig fyrir áhrifum Brexit. Heilt yfir ganga viðskiptin við Bretland ágætlega og fríverslunarsamningurinn náttúrulega hefur tryggt mjög mikilvæga hagsmuni. En eins og ég segi, það eru hnökrar. Ólafur nefnir sem dæmi uppruna reglur, þannig að ekki hægt að flytja inn vörur sem framleitar eru í EES-landi og fluttar hafa verið til Bretland án þess að þær fá á sig tolla. Innflutningsfyrirtæki finna líka fyrir því að Bretland nú orðið eins og hvert annað þriðja ríki. Við erum dæmi að vörur sem eru framleitar í Bretlandi úr íslenskum hráefnum eiga vandræðum með að komast inn í landið. Pure Natura í Skagafirði er eitt þeirra fyrirtækja sem lent hefur í vandræðum. Fyrirtæki framleiði fæðubótarefni úr íslensku kjöti og jurtum. Hráefnið, sem úr íslensku lambi, sent út til Bretlands í þurrkun og duft sett í hylki áður en það flutt aftur til Íslands. Þetta hefur valdið fyrirtækinu miklum vandræðum. Og þar að leiðandi íslenska lambakjöti orðið brest þegar það snýr aftur heim. Við höfum þurft að endursenda 800 kíló af full unnum hylkjum til Bretlands aftur til þess að láta breskan dýralæknir votta íslenskar hráefni. Þetta hefur valdið fyrirtækinu umtalsverðum búsifjum. Við vorum vörulaus og það var mikið fjárhagslegt tjón. Við gátum ekki, við áttum ekki vörur í heilan mánuð vegna þessara tafa sem að urðu eftir Brexit. Þetta er einhverja milljónir sem við töpuðum á þessu. Hildur Þóra segir að fyrirtæki sé farið að horfa til annarra landa. Þetta hefur gert það verkum að við erum farin að tala við fyrirtæki í Danmörku til dæmis til þess að og íhuga flutning á okkar framleiðslu frá Bretlandi. Stærsta viðskiptahindrunin þó enn handa við hornið. Því heilbrigðisvottorð munu þurfa að fylgja öllum útfluttum dýraafurðum til Bretlands. Það átti að taka gildi 1. október, en Bretar frestuðu gildistöku til 1. júlí á næsta ári, meðan annars vegna þeirra stöðu sem uppi í Bretlandi núna. Bílakjörstaður var opnaður á Reyðarfirði í dag vegna hópsmits í bænum verður nokkur fjöldi fólks í einangrun eða sóttkví á kjörda. Við ökum upp að Fjarðabyggðarhöllinni á Reyðarfirði. Kjörplanið hefur verið girt af og þar býður sýslumaður eftir kjósendum.
það varð hér hópsmit á Reyðarfirði og við þurftum skyndilega að setja upp kjörstað, svo kallan bílakjörstað fyrir COVID-smitaða. Það er þannig að þeir sem að verða í sóttkví á, og eða einangrun á kjördag, þeir með að kjósa með þessum hætti. Þá aka menn hérna upp að andyrinu hjá okkur og við förum út og fáum upp gefna kennitölu, löpum með hana inn og prentum út fylgibréf, komum síðan með kjörgögn út, fáum uppgefið gegnum bílrúðu hjá kjósanda, hvernig hann vill kjósa, hvaða flokk, gefur okkur bókstaf sem við þá sýnum honum hérna í svona tjaldi sem að við erum með til að hylja fyrir öðrum hvernig hann mun kjósa og hann sér þá semst að við höfum gengið réttilega frá hans atkvæði og það fer síðan í umslag og hann í sendi umslag og fer síðan í kjörkassa. Við kosninguna er notuð forláta regnhlíf sem dómsmálaráðuneytið útlutaði til þess arna. Þetta er nú bara ósku venjuleg regnhlíf og tjald sem hefur útbúið, nútur hérna ofan á sem að þarf að setja regnhlífina í gegnum. Og síðan breyðir maður bara þetta tjald hérna yfir og þetta er hendugt til þess að ef maður labbar að bíl og er sjálfur inn í reglífinni að þá kannski sést ekkert sko að þá leggur þetta bara upp að bílrúðinni og þá sést ekkert allavega aftanfrá hvernig þú kýst og hæpið að nokkuð sjái hinum megin frá hvað er í gangi. Þannig að við höfum látið þetta duga sem leyndina sem maður þarf að vera samkvæmt kosningalögum. Bílakjörstaðurinn á Reyðarfirði var bara opin í dag, en fram á kjördag verður hægt að kjósa í bíl í Tollhúsinu á Seyðisfirði. Samfylkingin leggur aðaláherslu á bætt lífskjör og lausnir í loftslagsmálum. Flokkurinn vill ganga í Evrópusambandið og taka að evru og beita skattkerfinu til að draga úr ójöfnuði, sérstaklega fyrir barnafjölskyldur, eldri borgar og öryrkja. Samstarfið sjálfstæðis eða miðflokk komi ekki til greina. Samfylkingin vill leggja stóreignaskatt á ríkasta 1% þjóðarinnar og á stærstu sjávarútvegsfyrirtækin ásamt því að hækka veiðigjöld. Þau geta lagt meira mörkum. Þetta ásamt því að herða skatta eftirlit og sjá bara til þess að allur þessi peningur sem á að skila sér í samneyslunum gera það ekki, skili sér, það getur gert gæfumuninn til þess að breyta samfélaginu með þeim hætti að aldra fólk og öryrkja þurfa ekki að lifa í örbið og allur fjöldin, barnafjölskyldunar, geti sem sagt lagst á árar með okkur að búa til betra samfélag en líka samfélag sem skapar verðmæti. Logi Einarsson, formaður Samfylkingarinnar, verður gestur í forystusætinu sem verður á dagskrá að loknuðu Kastljósi og menningunni klukkan 8. Svo er rétt að minna á leiðtogaumræðu sem fara fram annað kvöld daginn fyrir kjördag í beinni útsendingu þar sem formenn allra flokkana sem bjóða fram koma saman. Og enn af pólitík því að krakkakosningar fóru fram í tugum grunnskóla á landinu í dag. Kosningarnar eru samstarfsverkefni umboðsmanns barna, grunnskólana og krakkarúf. Niðurstöður þeirra verða kynntar á laugardag. Fyrstu bekkingar voru að kjósa í Laugarnesskóla þegar okkur bara garði. Ágústa Jónsdóttir kennari segir hugmyndina með krakkakosningunum að undirbúa börnin undir hvað kosningar séu og mikilvægi þess að fara á kjörstað. Einnig að kenna þeim að kosningar eru leynilegar. Ert þú búin að ákveða hvað þú ætlar að kjósa? Já. Vannst þér erfitt að velja? Já. Ert þú búin að ákveða hvað þú ætlar að kjósa? Nei. Ert þú enn að hugsa þig um? Finnst þér margir flokkar koma til greina kannski? Ég veit það ekki alveg. Hvað finnst þér um svona fyrirbæri að hafa svona krakkakosningar? Er það sniðugt eða hvað finnst þér? Sniðugt. Ég er ekkert múin að kjósa í dag, sko. En þú ert að fara að kjósa? Já. Ég kjósi samt, en ég ætla að þú veist, svolítið að hafa svona mínútu til þess að hugsa, þú veist, og það er ég svona búin að kjósa. Ertu spenntur fyrir kosningarnar? Já. Ætlar að fylgjast með á laugardaginn? Já. Þú ert múin að kjósa í dag? Já. Fannst þér erfitt að taka ákvörðun? Smá. Hugsaður þið svolítið áður en þú ákvast hvert þitt atkvæði færi? Jöp. Áður en þið fenguð að vita, þið ættu að kjósa í dag, fórstu eitthvað svona að kíkja á hvað hver flokkur ætlar að gera? Nei. Kíktur á einhverjar auglýsingar?
áhugin er mismikill á kosningunum á þessu ári eins og sjá má, en unga fólkið hefur óneitilega eitthvað til málanna að leggja. Og þá til útlanda. Tónlistarskólar í Afganistan hafa meira eða minna verið lokaðir síðan að talibanar tóku völdin þar fyrir rúmum mánuði. Þó að talibanar hafi ekki endurvakið bann við hljóðfæraleik og söng, óttast margir af tónlistin hljóðni í landinu og ný. Síðast þegar talibanar voru við völd var tónlist einfaldlega bönnuð og plötur og hljóðfæri brennt. Slíkt bann hefur ekki verið sett á nú, en tónlistarskólar standa auðir og þar er búið að koma námsgögnunum vel fyrir í geymslu. Talsmaður talibana hefur þó í að því að bann við tónlist á opinberum vettvangi verði sett á að nýju. Alla vega verðast hljóðfæri og tónlist ekki hátt skrifuð í þeirra röð. Tónlistafólk óttast ekki aðeins afkomu sína og starfsferil heldur einnig líf sitt. Ein þeirra söngkonan Ariana Sayed, en henni tókst að flýja yfir til Tyrklands rétt áður en talibana náðu völdum. I was feeling like, you know, my life is in danger and I need to save myself and get out of here. To be able to continue on my path, obviously, I have to survive and be the voice for other women in Afghanistan. Hún óttast framtíð starfssískina sinna í heimalandinu sem flest hafa áhyggjur á því að tónlistin hljóðni á ný í Afghanistan. I feel so bad right now for all the artists and musicians in Afghanistan who are told to stop singing and stop playing music and find another career for themselves. It's very unfortunate. I mean, this can only be because Taliban are not friends of Afghanistan. They're our enemies. Only enemy would want to destroy your history and your music. Og aftur hingað heim til Íslands. Maður skildi ætla að það væri tiltölulega litla líkur á því að sami maður veiði sama laxin í sama hylnum 3 ári röð. En laxveiðimanni á Akureyri þótti kunnuleg hrygnan sem hann fékk í veiðiferði í fyrradag, en það kom í ljós að hann hafði veitt þennan sama fisk 2 undanfarin sumur. Sævar Örn Hafsteinsson er að ganga frá veiðigræjunum eftir að hafa veitt í Húseyjakvísli Skagafirði síðustu daga. Hann veiðir oft í þessari á og vorið 2019 setti hann í 90 cm langa hrygnu sem hann síðan sleppti. Vorið eftir setur hann aftur í 90 cm hrygnu og viti menn, þetta er sama hrygnan árið áður. Þá ákvað hann að skjóta í hana merki áður en að sleppti henni. En svo núna bara í fyrradag og þá 2021 í september, lok, þá fæ ég fisk sem er rétt rúmlega 91 cm og með slöngumerki í sér. Öll skiptin eru vandlega varðveitt á myndum og þegar Sævar flettir í gegnum þær er einna líkast því að hann sé að lýsa endur fundum við gamla vinkonu. Og svo hérna núna fyrir tvendum, 2021. Og bara fyrir dag? Bara fyrir dag. Mætt aftur á sínar heimaslóðir. Hvaða líkur eru á því að sami veiðimaðurinn veiði sama laxi 3 ári? Ég held að sé bara, það er ekki hægt að segja engar líkur á því að því að var að gerast, en það er nánast engar líkur á því, held ég. Og eflaust enn minni líkur á að fiskurinn veiðist alltaf á sama stað, en þannig er það hjá Sævari og hrygnunni góðu. Sami hylur, sami staður, þannig að það er mjög magna líka sem sýnir hvað er rata á sinn stað og nú erum búin að hrygna að lágmarki 3-svar sem gerir 3-svar sinnum 10.000 trogn í ána sem að hlýtur að vera mjög gott fyrir hvaða laxveið á sem er á Íslandi. Peysufattadagur Vestlunarskólans var haldinn hátíðlegur í dag. Mikil gleði ríkti meðal neminda sem ætla að dansa meira í kvöld þegar að fyrsta balli verður haldið frá því fyrir faraldur. Nemendur Verslunarskólans klæddust hefðum samkvæmt á peysufatadegi þegar þeir mættu í Hörpu í dag, þar sem boðið var upp í dans. Spenningur virtist ekki síðri hjá foreldrunum en nemendum. Til hamingju með daginn. Takk fyrir. Takk fyrir það. Þið eru spennt, ég þarf ekki að spyrja. Já, algjörlega. Eruð þið búin að æfa ykkur? Já, örlítið. Og hvernig gekk? Bara mjög vel, bara æfa okkur í skólanum og svona.
Heldur þið takið kannski upp þessa danshafið svona þegar þið farið á djammið? Já, bara í kvöld klána. En líka smá stressu. En þetta er bara gaman sko. Já. Eruð þið búin að æfa sporin? Já, við vorum í þetta tíma í vikunni að læra það. En vonandi munum við það. Þetta er svona, þetta er aldrei komið að því. Hvort við munum það sem við lærum. Og þið ætlaðu að dansa meir í kvöld? Já, það verður bara í kvöld. Verður það þessi galli eða verður kannski skipt um? Því miður, það var ekki þessi galli. Þetta er ekki alveg bestu fyrir. Nei, við viljum ekki eyðileggja þau. Hvaðan kemur þessi upplutur? Þetta er frá langömmu minni. Þórður Arnar Martinsson sá harmonikuleikinn. Þetta er 13. árið sem hann þenur nikkuna á peysufattadegi í verslunarskólanum. Hann segir skemmtilegt að spila fyrir verslunarskólanemana. Hann hefur spilað á harmonikunu í áratugi og oft undir hröðum dansi. En þegar það er bara eldri borgararnir sko, þá og hérna hjá skólanum sko, það er ekki of rétt. Sambandi UEFA ætlar að tvöfalda verðlaunafé fyrir þátttöku á EM kvenna. Og Elsa Pálsdóttir varð í dag heimsmeistari öldunga í kraftlyftingum og setti 3 heimsmet. Og rætir bikarinn byrjar á morgun og liðin eru vel undirbúin. Helstu frétti kvöldsins. Veldisvöxtur er í netárásum á fyrirtækjasögnu aðstofa forstjóra netöryggisfyrirtækis. Nauðsynlegt sé að vera á Varnbergi gagnvart tölvupóstum sem fólk kannist ekki við. Saksóknari segir að morðið á Armando Bekiray hafi verið skipulögð aftaka og fer fram á Anselín Sterkay verði dæmdur í 20 ára fangelsi. Verjandi Anselín segir að nauðvörna verið að ræða. Rannsókn varnarmálaráðuneytis Litáins leit í ljós gagnaöflun og ritskoðun í farsímum frá kínverska fyrirtækinu Xiaomi. Stjórnvöld hvetja landsmenn til að losa sig við síma frá fyrirtækinu. Reiðfyrðingar í sóttkví eða einangrun fengu að kjósa á sérstökum bíla kjörsta í dag sér útbúin regli frá dómsmálaráðuneytinu. Þannig að hraðinn hjá verslunarskólanemunum er svona svipaður og þeir eru að spila fyrir eldri borgara. Það er ekki að trúa því. Það er víðar kosiðin á Íslandi og um helgina og í Kastljósi í kvöld þá verður fjallaðum hinar kosningarna. Þær verða í Þýskalandi á sunnudaginn og marka endalok kanslaratíðar Angelu Merkel. Veður, það verður austlæg og norðaustlæg átt á morgun víða 5-13 metrar á sekundu og skúrir eða slydduél. En rigning suðaustanlands, hiti 2-9 stig, mildast síst. Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum sem Eva Björk Benediktsdóttir sér í kvöld. Leikmaður þýska handboltaliðsins Lemgo var handtekinn hér á landi í morgun vegna gruns um kynferðisbrot. Lemgo mætti Val í Evrópubikarnum á þriðjudag. Evróska knattspyrnusambandinu tryggir leynd undir berum himni. Krakkakosningar voru haldnar í tugum íslenska grunnskóla í dag. Kosninga á hinn var mismikill. Næstu fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn hann er vakandi allan sólarhringinn og við minnum ykkur líka á kosningavef okkar en þessi fréttatíma er á enda liðin verði sæl.